Masih mendulang emas manual dan hasilnya sedikit? Mungkin sudah waktunya pakai alat yang lebih cepat dan efisien. Inilah Highbanker. Alat pendulang emas yang praktis dan siap langsung digunakan di lapangan. Mesin ini sudah include karpet penangkap emas, mesin penggerak, selang pompa, sudah full set langsung siap beroperasi. Material langsung diproses di dalam sluice box. Sementara karpet khususnya membantu menangkap emas halus agar tidak ikut terbuang. Cocok digunakan di sungai maupun area tambang dengan proses yang lebih cepat, lebih praktis dan lebih efisien dibanding pendulangan manual. Tersedia ukuran 2,5 inch dan 4 inch. Bisa disesuaikan dengan kebutuhan produksi Anda. Kalau Anda serius ingin meningkatkan hasil tambang, Highbanker ini bisa jadi solusi yang tepat.